De bonjour, chers frères, sœurs bien-aimés. Que la paix de Dieu atteigne ton cœur en ce nouveau jour qui commence. C'est un honneur et une grande joie de t'avoir ici, avec moi en ce moment sacré de la prière du matin. Avant de commencer ta journée, je veux t'inviter un instant à écouter un message puissant de la part de Dieu. Un message qui te montrera quelle est la volonté de Dieu pour nos vies à travers la gratitude, le contentement et la confiance dans le temps parfait du Seigneur. La parole de Dieu nous enseigne dans 1 Thessaloniciens 5h18, « En toute chose rendez grâce, car telle est la volonté de Dieu ». Cela signifie que la gratitude ne dépend pas des circonstances. C'est une décision spirituelle. Ce message révèle quelque chose de profond. Un cœur qui plaît à Dieu est un cœur reconnaissant, satisfait et confiant, même quand tout n'est pas comme tu le voudrais. C'est la compréhension que Dieu reste bon, même quand la vie n'est pas complètement parfaite. Peut-être t'es-tu réveillé aujourd'hui fatigué, frustré ou même en train de remettre certaines choses en question. Peut-être as-tu regardé ta vie en pensant qu'elle pourrait être meilleure, mais laisse-moi te rappeler quelque chose que le Saint-Esprit veut te dire ce matin. Je me suis plaint d'une fuite d'eau un jour de pluie, jusqu'à ce que je rencontre quelqu'un qui n'avait pas de toit. Je me suis plaint du trafic, jusqu'à ce que je réalise que quelqu'un donnerait tout pour avoir une voiture, ou même pour pouvoir marcher sans douleur. Je me suis plaint d'un repas simple, jusqu'à ce que je me souvienne que beaucoup n'ont rien à manger. Je me suis plaint de la fatigue, jusqu'à ce que je comprenne qu'il y a des personnes qui luttent pour leur propre vie dans un lit d'hôpital. La parole du Seigneur nous confronte et nous enseigne dans Hébreux 13, verset 5. En nous disant, « Contentez-vous de ce que vous avez, car Dieu lui-même a dit, « Je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. » Cela nous enseigne, frères, que souvent le problème n'est pas le manque de ce que nous n'avons pas encore, mais le manque de gratitude pour ce que nous possédons déjà. L'être humain a tendance à regarder celui qui possède beaucoup et presque jamais celui qui possède moins. Mais aujourd'hui, Dieu m'a amené ici pour te rappeler certaines vérités. Si tu t'es réveillé aujourd'hui, tu es déjà mieux loti que beaucoup de gens. Si tu as de quoi manger, de quoi te vêtir, tu es déjà mieux loti que beaucoup de gens. C'est pourquoi, cesse de te plaindre pour les choses qui ne sont pas encore arrivées, car la parole de Dieu nous enseigne dans Ecclésiaste 3, verset 1. Il y a un temps pour tout, un temps pour toute chose sous les cieux. C'est-à-dire que ce qui n'est pas encore arrivé n'est pas en retard. C'est au temps correct de Dieu. Dieu n'est pas en retard. Il œuvre dans le temps parfait. Ce qui est à toi arrivera, mais cela arrivera au bon moment, de la bonne manière, et préparé par Dieu. Alors, ne désespère pas, sois reconnaissant, aie confiance, repose-toi, car pendant que tu attends, Dieu agit. Pendant que tu ne vois pas, Dieu prépare. Et pendant que tu apprends à remercier, Dieu libère de plus grandes choses sur ta vie. Sais-tu, mon frère? Le grand secret d'une vie victorieuse n'est pas de conquérir le monde entier, mais d'apprendre le secret du contentement. Car le vrai problème n'a jamais été ce qui manque dans ton garde-manger, mais le manque de gratitude pour ce qui est déjà sur ta table. Combien de fois t'es-tu déjà plaint d'un repas simple, d'un riz et de haricots, sans grande variété, alors que quelque part dans ce monde, il y a une mère qui pleure parce qu'elle n'a même pas un morceau de pain à donner à son fils qui crie à l'aide avec faim? Nous nous plaignons de la fatigue excessive après une longue journée de travail, mais nous oublions de remercier parce que nous avons des bras forts pour travailler, alors que beaucoup luttent chaque seconde pour leur propre vie dans un froid lit d'hôpital, désirant simplement l'opportunité de ressentir la fatigue que tu ressens. Notre contentement doit être affermi dans la présence de Dieu et non dans la quantité de biens que nous accumulons. Quand tu apprends à être reconnaissant,
Pour le peu, Dieu comprend que tu es prêt à recevoir le beaucoup. Mais si ton cœur murmure dans la pénurie, l'abondance ne servira qu'à t'éloigner encore plus de la présence du Créateur. Arrête-toi un instant maintenant et regarde autour de toi. Si tu as eu le privilège d'ouvrir les yeux aujourd'hui, de respirer sans l'aide d'appareil et d'avoir de quoi manger, sache que tu es déjà dans une condition meilleure que des millions de personnes. Et cela est déjà une raison suffisante pour lever les mains et dire « Merci, Seigneur, de prendre soin de moi ». Et souviens-toi, avant de te plaindre d'une fuite d'eau, sache qu'il y a beaucoup de gens qui n'ont pas de toit pour se réfugier les jours de pluie. Alors, si tu crois en cette parole, commence ce moment en écrivant dans les commentaires « Dieu, je choisis d'être reconnaissant et de faire confiance à ton temps ». Écris-le avec foi et souviens-toi que si Dieu prend soin des petits oiseaux et habille les fleurs des champs, imagine ce qu'il ne fera pas pour toi. Qui es un enfant aimé et racheté au prix du sang. Sois reconnaissant pour aujourd'hui, pour le souffle qui entre maintenant dans tes poumons, pour la famille qui est à tes côtés et même pour les luttes qui te forment pour un futur de gloire. Car rien dans ta vie n'arrive par hasard et tout concourt au bien d'eux. Ceux qui aiment Dieu sensent la présence du Saint-Esprit t'envelopper maintenant, apportant ce réconfort et cette clarté que tu es profondément béni, bien plus que tu ne peux le percevoir avec tes yeux naturels. Entrons maintenant dans un moment de profonde connexion avec le Père, élevant nos pensées vers le trône de la grâce pour lui remettre chacune de nos anxiétés. Et, surtout, pour offrir notre sacrifice de louange et de gratitude, car c'est dans la prière que notre cœur s'aligne sur la volonté parfaite du Seigneur. Père céleste, Seigneur de ma vie, j'entre en ta présence ce matin avec le cœur débordant d'une gratitude que les mots peuvent à peine exprimer, reconnaissant que chaque battement de ma poitrine est un cadeau direct de tes mains généreuses. Je t'adore, Dieu, non seulement pour ce que tu peux me donner, mais pour ton essence sainte, pour ta fidélité qui se renouvelle avant même que le soleil n'apparaisse à l'horizon et pour cet amour si grand qui m'embrasse. Quand je me sens le plus seul, Seigneur, brise en moi toute dureté de cœur qui me fait regarder les difficultés et oublier tes merveilles, car je comprends qu'être vivant et devant ton trône maintenant est le plus grand miracle que je puisse recevoir en ce jour. Merci, Seigneur, parce qu'aujourd'hui je me suis réveillé et, bien que je ne l'ai pas perçu, c'est déjà un miracle que beaucoup n'ont pas pu vivre. Merci, Seigneur, pour l'air que je respire, pour le souffle de vie que tu as renouvelé en moi ce matin. Merci, Seigneur, pour les choses simples que j'ignore souvent. Pour la nourriture sur ma table, pour le toit sur ma tête, pour l'opportunité de recommencer encore un jour. Merci, Seigneur, car même quand je ne le voyais pas, tu prenais soin de chaque détail de ma vie. Merci, Seigneur, de m'enseigner que j'ai déjà plus que ce dont j'ai besoin pour vivre et que la vraie richesse est dans ta présence. Merci, Seigneur, car tu m'as montré que la gratitude ouvre des portes, calme le cœur et me rapproche encore plus de toi. Merci, Seigneur, car tout dans ma vie est sous ton contrôle, même ce que je ne comprends pas. Merci, Seigneur, car tu n'arrives pas en retard et chaque promesse est préparée au bon moment. Merci, Seigneur, car même quand je deviens anxieux, tu travailles en silence en ma faveur. Merci, Seigneur, car ce qui n'est pas encore arrivé n'est pas une absence de bénédiction, mais une partie du processus que tu guides avec perfection. Merci, Seigneur, car je peux me reposer en sachant que tu écris une histoire plus grande que ce que je peux imaginer. Merci, Seigneur, de m'enseigner à faire confiance, à attendre et à me reposer dans ton temps. Merci, Seigneur, car aujourd'hui je choisis de ne pas me plaindre, mais de remercier, de ne pas murmurer, mais de faire confiance, de
Ne pas douter, mais de me reposer, sachant que tout concourt à mon bien entre tes mains. Pardonne-moi, ô Dieu, pour les fois où j'ai agi avec ingratitude, me concentrant uniquement sur ce qui me manquait et ignorant la table abondante que tu as préparée devant mes ennemis tous les jours de ma vie. J'avoue que je me suis déjà plein de la fatigue de nettoyer ma maison, oubliant de te remercier. Parce que tu m'as donné un toit où vivre alors que tant d'autres dorment à la belle étoile, exposée au froid et à la pluie, sans avoir où reposer leur tête. Je te demande pardon pour chaque murmure concernant mon travail ou les tâches simples du quotidien, car je comprends maintenant que mon effort est la preuve que tu m'as donné la santé, la vigueur et une occupation, alors que beaucoup pleurent dans les hôpitaux en désirant simplement avoir la force que j'ai pour travailler. Seigneur Jésus, je veux te remercier spécifiquement pour cette fuite d'eau qui m'a dérangé, pour ce trafic qui m'a retardé et pour chaque petit obstacle qui a tenté de voler ma paix, car ces moments me rappellent que j'ai un foyer, que j'ai un moyen de transport et que j'ai un chemin à parcourir. Merci, Père, car même quand la nourriture est simple et qu'il n'y a pas de luxe sur ma table, ta provision et tes soins n'ont jamais manqué pour nourrir mon âme et mon corps avec le nécessaire. Je te loue pour chaque détail que je considérais auparavant comme commun, mais que je vois aujourd'hui comme des preuves réelles de ta miséricorde infinie, qui me soutient et me garde de dangers que je n'ai même pas connus. Enseigne-moi, Saint-Esprit, à vivre le véritable contentement dont parle ta parole, apprenant à être heureux et épanoui tant dans la pénurie que dans l'abondance, fixant mes yeux sur ta présence et non sur les circonstances qui m'entourent. Je décide aujourd'hui que ma joie ne sera plus esclave du solde de mon compte bancaire ni du succès de mes projets, mais qu'elle sera le fruit de la certitude inébranlable que tu es mon berger et que je ne manquerai de rien. Arrache de moi cette tendance à me comparer aux autres, à regarder le jardin du voisin et à oublier d'arroser les graines que tu as plantées dans ma propre histoire avec tant d'amour et de but. Je dépose devant toi, Seigneur, mon anxiété par rapport au temps, car souvent je me sens désespéré en voulant précipiter les saisons que toi seul as le pouvoir de gouverner avec sagesse. Aide-moi à me reposer dans ton chronomètre parfait, comprenant que si quelque chose n'est pas encore arrivé, c'est parce que tu es en train de me préparer à supporter le poids de la gloire qui viendra avec la réponse à ma prière. Je renonce à tout esprit de précipitation qui génère de l'angoisse et je déclare que je fais confiance à ton temps, car je sais que tu agis en coulisses, déplaçant les pièces et préparant le décor idéal pour que ton nom soit glorifié à travers ma victoire. Dieu d'amour, je te demande de visiter maintenant chaque domaine de ma vie où le murmure a tenté de s'installer, purifiant mon esprit des pensées négatives et les remplaçant par des chants de délivrance et des paroles d'espérance. Que ma bouche soit une source de bénédiction et qu'au lieu de me plaindre des luttes, je puisse prophétiser que chaque bataille est une étape vers ma maturité spirituelle et ma promotion dans ton royaume. Je te remets mes rêves qui semblent endormis et les promesses qui semblent oubliées, me reposant sur la promesse que celui qui a commencé la bonne œuvre en moi est fidèle pour l'achever jusqu'au jour de Jésus-Christ. En ce matin, j'élève un cri pour ceux qui traversent des déserts profonds afin qu'ils puissent aussi trouver cette huile de joie au lieu du deuil et le vêtement de louange au lieu d'un esprit abattu. Que ma gratitude soit contagieuse, Seigneur, et que les personnes autour de moi puissent voir sur mon visage l'éclat de ta paix, même quand le monde autour de moi semble s'effondrer. Dans le chaos et l'incertitude, je refuse d'être une personne amère et je choisis d'être un adorateur qui voit ta main dans chaque rayon de soleil et dans chaque goutte de pluie qui tombe sur la terre, sachant que tout vient de toi et que tout est pour toi. Père bien-aimé, fortifie ma foi pour que je ne me décourage pas quand le désert se prolonge,
mais que je puisse trouver de l'eau dans le rocher et la manne qui vient du ciel à chaque jour de marche vers ma terre promise. Je te remercie pour ma famille, pour chaque personne que tu as placée à mes côtés, même celles qui me défient, car je sais qu'elles sont aussi des instruments de Dieu pour modeler mon caractère et m'apprendre à aimer comme tu aimes. Reçois mon cœur comme un sacrifice vivant, saint et agréable, et que le doux parfum de mon adoration monte jusqu'à toi comme un encens pur, libre de tout intérêt égoïste ou vanité humaine. Seigneur, je te demande que ta présence soit mon plus grand trésor au-dessus de tout miracle ou conquête matérielle que je pourrais atteindre sur cette terre passagère. Que j'apprenne à profiter de l'aujourd'hui que tu m'as donné sans trop m'inquiéter du lendemain, car je sais que tes miséricordes sont déjà préparées pour me rencontrer à la prochaine aube. Je me livre complètement à ta volonté, sachant que tes plans sont plus grands et meilleurs que les miens, et que ta volonté est bonne, parfaite et agréable pour chacun de tes enfants qui t'attendent avec patience et amour. Couvre-moi de ton sang précieux, Jésus, et protège mon esprit de tous les traits enflammés de l'ennemi qui tente de me convaincre que j'ai été abandonné ou que tu n'écoutes pas mon cri. Je déclare que je suis aimé, que je suis choisi et que le Créateur de l'univers s'incline pour écouter ma voix quand je crie vers ton nom saint et puissant. Que la gratitude soit mon oxygène et que je n'oublie jamais d'où tu m'as tiré et jusqu'où tu m'as déjà amené, me soutenant de ta main droite, fidèle et pleine de justice à chaque moment de mon chemin. Saint-Esprit, souffle un renouveau sur mon âme maintenant, ramenant à ma mémoire ce qui me donne de l'espérance et enlevant tout le poids de l'incrédulité qui tente de paralyser mes pas. Je te loue parce que tu es le Dieu qui fait l'impossible et qui ouvre des chemins là où il n'y a pas d'issue. Mais je te loue aussi parce que tu es le Dieu qui me soutient dans le silence et dans l'attente. Que ma confiance en toi soit comme le mont Sion qui ne chancelle point, mais qui demeure pour toujours ferme et constant, indépendamment de la force du vent ou de la hauteur des vagues qui tentent de m'intimider. Je te remercie, Seigneur, pour ce moment d'intimité, pour pouvoir te parler avec tant de liberté et pour ressentir la chaleur de ton étreinte enveloppant tout mon être en cet instant de prière profonde. Il n'y a pas de meilleur endroit au monde qu'à tes pieds, où tous mes fardeaux deviennent légers et où ma vision s'élargit pour voir l'éternité au lieu des difficultés passagères de ce monde. Je me consacre à toi entièrement, corps, âme et esprit, désirant que ma vie soit un reflet de ta gloire et un témoignage vivant de ton pouvoir transformateur et de ta grâce qui n'a pas de fin. Seigneur, je te loue car tu es le Dieu qui restaure le sort de ton peuple et qui apporte la joie là où auparavant il n'y avait que désert et solitude. Merci pour chaque porte que tu as fermée devant moi, car je comprends aujourd'hui que ce n'était pas un rejet, mais une protection divine pour que je ne marche pas sur des sentiers qui m'éloigneraient de ton dessein éternel. Je te remercie pour les refus que j'ai reçus dans la vie, car ils m'ont modelé et m'ont fait dépendre exclusivement de ta grâce, qui est le seul carburant capable de me soutenir dans les jours de plus grande affliction. Père d'amour, je dépose devant toi mes mains et ma subsistance, te demandant de bénir le fruit de mon travail et de ne jamais oublier que tout ce que je réussis vient de ta bonté. Que mon cœur soit généreux pour partager le peu que j'ai avec celui qui a encore moins, car je comprends que la vraie prospérité n'est pas d'accumuler des trésors sur la terre, mais d'être riche en bonnes œuvres devant tes yeux. Éloigne de moi l'esprit d'avarice et de peur de l'avenir, car je sais que mon lendemain est gardé entre tes mains et que tu as déjà préparé le pain quotidien pour moi et pour ma descendance. Je me repose dans la certitude que tu es mon pourvoyeur et que, de même qu'il ne manque rien aux oiseaux du ciel, rien ne manquera à l'enfant qui se confie en ton amour. Saint-Esprit, je te demande de répandre une huile d'onction fraîche sur ma tête. Maintenant,
renouvelant ma vision pour que je voie les opportunités d'être une lumière au milieu des ténèbres. Que ma maison soit un territoire de paix, où il n'y a pas de place pour les disputes, les murmures ou les paroles de défaite. Mais qu'elle soit un autel d'adoration continue pour ton nom. Je consacre chaque pièce de mon foyer, chaque objet que je possède et chaque personne qui franchit ma porte, déclarant que ton sang précieux est notre protection contre tout mal. Que la joie du Seigneur soit notre force et que le monde puisse regarder ma famille et voir que tu habites au milieu de nous, transformant nos pleurs en rires et nos cendres en beauté. Seigneur Jésus, je crie maintenant pour la guérison physique et émotionnelle, demandant que ton toucher puissant atteigne les cellules de mon corps et les blessures de mon cœur qui ne sont pas encore guéries. Je renonce à tout traumatisme du passé, à toute parole lancée contre moi et à tout sentiment de rejet qui tente de me rabaisser devant ta grandeur. Tu m'as appelé par mon nom. Tu as fait de moi ton héritier et je prends possession de mon identité d'enfant aimé, qui n'a plus besoin de porter le poids de la culpabilité ou de la honte. Que ta paix coule comme un fleuve dans mes veines, calmant mon système nerveux, équilibrant mes émotions et apportant le sommeil réparateur dont j'ai tant besoin pour me reposer dans tes bras. Je te loue, Dieu, pour la beauté de ta création que j'ignore souvent dans la précipitation du quotidien, pour le chant des oiseaux qui annonce le matin, et pour la fraîcheur du vent qui touche mon visage. Ces choses simples sont des baisers de ton amour pour mon âme, des rappels constants que tu es présent et que rien n'échappe à ton regard attentif. Aide-moi à être plus sensible à ta voix douce et paisible afin que je ne me perde pas dans le bruit des réseaux sociaux, dans les préoccupations des nouvelles ou dans les exigences excessives que je mets moi-même sur mes épaules. Je choisis la meilleure part, qui est d'être à tes pieds à l'écoute de tes enseignements et d'être transformé par le renouvellement de mon esprit jour après jour, jusqu'à atteindre la stature de Christ. Mon Père, je remets entre tes mains mes rêves les plus secrets, ceux que je n'ai jamais racontés à personne de peur d'être jugé ou de penser qu'ils sont trop grands pour devenir réalité. Je sais que pour toi rien n'est impossible et que tu te réjouis d'accomplir les désirs du cœur de celui qui se délecte en ta présence. Que mes rêves soient alignés sur ta volonté et que j'aie la patience d'attendre le temps de la maturation sans tenter de forcer des portes qui ne doivent pas encore s'ouvrir. Je fais confiance à ton dessein originel pour ma vie et je déclare qu'aucun plan de l'ennemi ne pourra contrecarrer ce que tu as déjà écrit dans le livre de la vie à mon sujet avant ma naissance. En ce moment de prière, je veux aussi intercéder pour ceux qui sont perdus, sans espoir et sans direction, afin que tu envoies des ouvriers dans la moisson et que tu atteignes ces vies avec ton amour rédempteur. Que je sois l'un de ces instruments, un canal de bénédiction et une voix d'encouragement pour celui qui est sur le point d'abandonner à cause de la douleur. Donne-moi des paroles de sagesse pour consoler les affligés et un cœur compatissant pour tendre la main aux nécessiteux, reflétant ton caractère dans chaque geste et chaque parole. Que ma vie ne soit pas seulement pour mon propre bénéfice, mais que je sois une graine de transformation dans la société où tu m'as planté pour porter des fruits de justice. Seigneur, je te remercie pour les déserts que j'ai traversés, car c'est là que j'ai appris à écouter ta voix avec plus de clarté et à dépendre de ta manne quotidienne. Je reconnais que les plus grandes leçons de foi n'ont pas été apprises dans les palais de la facilité, mais dans les vallées de la difficulté, où tu t'es révélé comme mon Emmanuel, le Dieu avec nous. Merci de ne pas m'avoir abandonné quand j'ai échoué et d'avoir été patient avec moi quand ma foi vacillé devant les gigantesques murailles qui se sont dressées sur mon chemin. Tu es le Dieu qui abat les murailles et qui fait s'ouvrir la mer, mais tu es aussi le Dieu qui marche avec moi sur le sable chaud, me portant dans tes bras, quand mes jambes n'ont plus la force de marcher.
Je déclare que ce matin marque le début d'un nouveau cycle de gratitude dans mon histoire, où la plainte n'aura plus de place sur mes lèvres et où l'adoration sera mon style de vie. Je m'engage à chercher des motifs de remerciement même. Dans les jours gris, sachant que le soleil de justice continue de briller au-dessus des nuages de la tribulation, que ma foi soit inébranlable et que mon espérance soit comme une ancre ferme qui me maintient en sécurité pendant que les tempêtes de la vie tentent de m'écarter du port sur qu'est ta volonté. Je suis plus que vainqueur en Jésus-Christ, non par mes propres capacités, mais parce que celui qui est en moi est infiniment plus grand que celui qui est dans le monde. Père, bénis mon entrée et ma sortie, mon coucher et mon lever, et que ta gloire me suive partout où je vais, attirant les personnes vers ton royaume à travers mon témoignage, que j'ai le discernement spirituel pour fuir les pièges du mal, et pour identifier les opportunités divines que tu places sur mon chemin chaque jour. Que ta parole soit une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier, me guidant par des sentiers de justice pour l'amour de ton saint nom. Je me revêt de l'armure de Dieu pour affronter ce jour, protégeant mon cœur de la cuirasse de justice et mes pensées du casque du salut, prêt à vaincre toutes les batailles qui surgiront. Seigneur Jésus, je t'aime de toute mon intelligence et je désire que chaque jour cet amour grandisse et devienne plus profond, m'amenant à un abandon qui ne questionne pas, mais qui obéit simplement. Que je sois sensible à ton toucher, que mon cœur batte en harmonie avec le tien, ressentant ce que tu ressens et aimant ce que tu aimes. Que ma vie soit une lettre ouverte écrite par le doigt du Dieu vivant, afin que tous la lisent et sachent que tu es réel, que tu sauves, que tu guéris et que tu libères le captif. Je ne veux pas vivre une religiosité froide, mais une relation vibrante et pleine d'onction avec mon Sauveur, qui m'a racheté des ténèbres vers son admirable lumière. Je te remercie d'avance pour les réponses qui sont déjà en chemin, pour les provisions que je ne vois pas encore, mais que ma foi embrasse déjà comme une réalité dans le monde spirituel. Merci parce que tu ne m'as pas oublié et parce que mon nom est gravé dans la paume de tes mains avec le sang de la nouvelle et éternelle alliance. Je reçois maintenant un renouveau de courage et de vaillance pour affronter les défis de ce jour, sachant que je ne vais pas seul, mais que l'armée du ciel marche à mes côtés pour garantir ma victoire. Que la peur soit dissipée par ton amour parfait et que le doute soit remplacé par une conviction inébranlable en ta puissance suprême et en ta souveraineté absolue sur tout l'univers. Seigneur, je dépose aussi devant ton autel chaque projet que mes mains toucheront aujourd'hui, te demandant que ta sagesse divine dirige mes pas afin que je ne perde pas de temps avec des distractions qui m'éloignent de ton dessein. Que mon regard soit purifié pour voir les graines de miracles cachées dans les routines les plus simples, comprenant que même un café partagé ou une parole d'encouragement donnée à un collègue de travail peuvent être des canaux de ton onction transformatrice. Capacitez-moi à être un administrateur fidèle de tout ce que tu m'as confié, de la santé de mon corps jusqu'aux finances de mon foyer, comprenant que quand je suis reconnaissant et diligent dans le peu, tu ouvres les écluses du ciel pour que l'abondance de ton royaume coule à travers ma vie pour bénir le plus grand nombre. Père, je crie pour que tu arraches de mon cœur toute racine d'amertume qui serait restée de déception passée, car je sais que le manque de pardon est un obstacle au flux de ta grâce dans ma vie. Je choisis de pardonner à ceux qui ne m'ont pas donné la valeur que j'attendais, à ceux qui m'ont blessé dans des moments de fragilité et même à moi-même pour les erreurs que j'ai commises en chemin. Lave mon âme avec ton baume guérisseur et remplace tout ressentiment par une compassion profonde afin que je puisse marcher avec légèreté et liberté sans porter le poids mort de vieilles blessures. Que mon esprit soit une terre féconde où seul l'amour et la gratitude peuvent fleurir, exhalant le bon
Parfum de Christ partout où je vais sur ce chemin. Seigneur, je termine cette prière le cœur en paix, sentant que le fardeau que j'ai apporté à ce moment a déjà été déposé à tes pieds et que maintenant je ne porte que ton joug qui est doux et léger. Que la bénédiction du Père, l'amour du Fils et la communion du Saint-Esprit m'accompagnent aujourd'hui et toujours, débordant de ma vie vers la vie de tous ceux que je rencontrerai sur le chemin. Je te loue pour tout ce que tu es et pour tout ce que tu fais, reconnaissant que ta gloire remplit toute la terre et que ton règne est un règne éternel qui n'aura pas de fin. Que ma vie soit un hymne de gratitude qui résonne dans les couloirs de l'éternité, glorifiant ton nom au-dessus de toute chose. Merci, mon Seigneur, de m'écouter et de me répondre, non selon mes mérites qui n'existent pas, mais selon ton infinie miséricorde et ton amour qui durera toujours. Je scelle ces paroles dans le monde spirituel avec le sceau de la foi, croyant que tu as déjà commencé à opérer des merveilles en ma faveur et que mon témoignage servira à l'édification de beaucoup et à l'exaltation de ta majesté. Que chaque paragraphe de cette prière soit une graine plantée en terre fertile, produisant des fruits à 30, 60 et 100 pour la gloire de ton nom qui est au-dessus de tout nom. Je t'adore, je te bénis et je t'exalte aujourd'hui et pour toujours, confiant pleinement que tu prends soin de tout et que le meilleur est encore à venir pour la gloire de ton nom. Au nom de Jésus-Christ, mon seul Seigneur et Sauveur, je remets cette prière et toute ma vie entre tes mains avec un cœur rempli de contentement et une âme qui déborde de joie de t'appartenir. Amen.